Sam Hart, nôl at Carbo. Cyfle am groesiad. I mewn i'r canol, mae'n dod y peniad gan Aaron Williams, heibio'r postyn. Wel, dyna ni gyfle'r gynta'r gêm y fanna'n disgyn i'r tîm cartra, 5 munud ar y cloc. Sam Hart ar gic. Tuag at y postyn y gosa mae'n mynd. Cael ei penio'n glir, nôl at Hart. Cyfle am groesiad arall. I mewn i'r canol, mae'n dod at Robles! A mae Louis Robles wedi rhoi Fae Colwyn ar y blaen. Croesiad perffaith gan Sam Hart. Ac Robles efo'r peniad heibio i Lou Chris, dim gobaith i'r golwr. Alex Brown wedyn rhyddhau Cyming. Jordan Davies yn neud yr hediad. Dylan Rhys yn llithro. Cyflaf yma, mae'n disgyn i Jordan Davies, a mae Jordan Davies yn rhoi ti i gefn y rhwyd. Wel, yr camgymeriad gan Dylan Rhys yn llithro. Bel yn disgyn wedyn i Robles. A Robles wedyn yn gosod ti nôl i Jordan Davies. Dim camgymeriad ganddo fo. Fae Colwyn yn dyblu mantais. Fae Colwyn yn gallu clirio, ond Robles yn ildio meddiant. Y dacl yn unffyrnig y fanna gan Alaric Jones. Ac mae Alaric Jones yn gweld cardyn coch. Ac dim amheuaeth gan Mr Bryn Markham Jones yn dangos y cardyn coch. Ford yn gweld ti. Bel yn disgwyl ran i Jordan Davies. Jordan Davies, mae Louis Robles. Robles! Bel yn disgwyl unwaith eto, Jordan Davies! A Jordan Davies yn cael ei ail o am y pnawn. Robles i edrych o'n cael ei arbed tro yma. Cyrraedd Jordan Davies. Jordan Davies sgorio unwaith eto yn erbyn i gen glwb. A Byseisi. Lawr y llinell, tuag at Amen. Siaid sy'n mewn. A'r ei droed de, wel, da ni rwan 8 munud i mewn i'r ail hanner, a dyna'r ergyd gyntaf mae Hwlffordd wedi cael at gol pnawn yma. Mynd y fyr, mae tuag at Cyril. Cyril i'r canol, i Robles, arbediad anhygol y fanna. Peniad rhydd y fanna gan Robles, 6 llath allan, ond gwaith da yn y gol gan Rhys. Robles, lawr y llinell tuag at Aaron Williams. Aaron Williams i'r canol at Jordan Davies. O dyna chi gyfle fanna i Jordan Davies gael ei hat-trick. Prin i roed y bel i mewn i'r canol. Tuag at post y pellau mae'n mynd, cael ei chlirio. Jamie Cyming, cariwch ymlaen meddai'r dyfarnwr. Corey Shepherd, a'r bas hyfryd gan Corey Shepherd at Aberseisi. Aberseisi i'r canol. Wel, mi ddoth yr ergyd i mewn y fanna gan Fawcett. Y pas hyfryd gan Shepherd, ond dros y traws dath hi. Walters allan at Tom Shepherd. Ond Ethan Roberts oedd yna i blaen o. As ti mewn at Isa Carbo. Newydd oedd ar y cae yn lle i frawd. Cael ei dynnu nôl gan Ben Fawcett. A Ben Fawcett cicio'r bel i ffwrdd. Yna chi cardyn melyn y fanna i Fawcett. Dim dadla fanna. Ac yn wir, yr ail cardyn melyn i Fawcett. Fe mi dynnodd o Chris Isa Carbo, mi giciodd o'r bel i ffwrdd, a wedyn wedi cega efo Mr Markham Jones. Hwlffordd rwan i lawr i 9-1.